Habil ile Kabil, iki kardeş. Tarih bize kardeşliği gösterir bir kanlı sahneyle. Ve o korkunç örnekle gözümüze lanetli bir gülüş gibi ürkütücü, çok öfkeli binlerce görüntüyü serer. İnsan suçsuz ve azarlanmış, günahkar ve pişman. Yüce yurdundan bu aşağılık kavga yerine sonsuz bir üzgü ve sürekli bir sürgüne gönderilirken ona gizli bir bağırışla yüksel demiş. Soyundan gelecek kuşağı da hem alçalmaya hem çalışmaya tutsak eden, alçak bir yaratılışı yükselmek tutkusuyla yormak ve yaşatmak isteyen güçlü tanrı şöyle cezalandırmış kendisine baş kaldıranları. İnsanoğlu yok ederek yok olacaktır. Bu belalı geçit hep kanla dolacaktır. İnsanoğlu işte şu karşıtların karması. Şeytanla melek, zulümle sevgi, deliyle akıllı, öfke ve hınçla hep yanılıp bozulmuş, hep birbirinin can düşmanı, kanına susamış. Ektikleri hep ayrılık, biçtikleri hep kin, hep kanlı bir iz geçtikleri yerde kalan, ikiyüzlülük, dedikodu, yüzlerinin parlak örtüsü, kardeş kanı kadehlerinin eski şarabı, öldürme zafer, yıkma şeref, yağmalama şan, adalet ve iyilik adı kin ile küskünlüğün, hak öncesi bir anı zorunlu unutulması, yasa yumulmuş bir koca el zorbanın muştası. İnsanları sevmek, korumak kötü, acımak utanç, azgın bencillik, elde kılıç, katı bir yargıç. Başlar hep özen ve tasa düzeninin yukarısında, eşitlik yalnızca ayak altında kalanlarda. Yazgısı onun bu zaten, kara toprakta sürünmek. Toprak ona her şey, ona ocak, ona ekmek. Ekmek, su, hayat, işte bütün bunlar payına düşen. Ama sen o tutkunla, sen ey yitik cennetin karanlık sürgünü, o tutkunla yaşamayı zehir ediyorsun kendine. Tutkunun vuruşları dikkatini sarsıp yıkıyor. Artık elinden, artık ayağından, başından ve dilinden kan serpiliyor. Kan yağıyor, kan coşuyor, kan. Bak haline şaşkın, şu kızıl acıyla yığılan sensin. Çektiklerinle süslenmiş şu mezarlar. Utançla bir bak, şu karşında görünen nedir? Can yakan bir savaş, ölüm yeri. O yatan şey, bak şu pis, şu soğuk leşe. O bir bey, bir subay. 30 yılda açılmış koca bir gül. Ailenin bir çocuğu, yurdun bir umudu. Gül, gül de için açılsın ve övün. İşte zaferler, şanlar, bağırışlar, gürültüler. Ama ne haber o dalgın, o suskun taşın altında yatandan. Yazıklar olsun sana. Ey yaratılışı kan döken. Tiksiniyorum senin o acı tablolarından. O kandan. Kandan, yaradan, ağlayıştan, inleyişten ve acıdan oluşan o uğursuz tablolarından, o üzen cehennem tablolarından. Yine de Tanrın acımış da o yerdiğin ağulu suya bir damlacık iyilik katmış. Onun mutlu çocuğu bu demek. Bir demek ki ayı ve güzelliğiyle gökçe, dilek ve eylemlerinin kutsallığıyla gökçe. Saygı sana ey güçsüzlüğü avutan vekil, düşkünlere uzanan sevimli, şifalı el. Saygı sana ey sevecenlik insanlığın yüzünden, kanlarını incelik, sabır ve beceriyle silen. Saygı sana ey kavgaların ağlı tırnağını çağın ciğerinden sökecek gizli pençe. Saygı sana ey akpak yüzü gül saçan. Saygı sana, saygı sana. Ama seni vicdan hep kanlara batmış ve kızarmış görecekse, İnsanda bu delilik daha pek çok sürecekse, doğrusu insanlığın bu uyuşmazlık, düşmanlık yazgısı ise, insan buna mahkum ise, yazık.